Awe nos ta aki na centro di San Nicolas pa e Marcha Cultural di St. Paulus School. Un marcha sumamente bunita, un parada cu, bo por bisa, tur alumnonan, cu hopi animo, hopi pep, pero tambe hopi creatividad. Y ta, bo por bisa, di luz di nos cultura, di nos turismo, di desaroyo economico, especialmente di San Nicolas, pero tambe di henter Aruba. Un pabien na meneer Randy, na henter su ekipo di docente, na tur alumnonan cu a haci un bunita trabou, na mayornan cu a yuda e alumnonan y voluntarionan awe tambe den marcha. Echt un bunita manera pa nos cuminsa e celebracion di fin di siman di nos himno y nos bandera. Pabien y danki. Danki pa keda promove nos cultura, danki pa keda inculca den nos muchanan e amor pa nos cultura, pa nos bandera, pa nos himno. Pasobra ora nos sa, si nos muchanan ta lanta cu amor aki den curason, mañan nan ta bay take care hopi bon di Aruba. Danki y pabien.